APHLC atum pen chepatirpi ponsi pini Diphu Club along International Day of the World Indigenous People arni talondun. Bangso ketalon pon along Dhansiri APHLC Committee amaiphu pen kaningje pon ke World Indigenous People arni ketalondun akenangsot. Athe khei aso atum aphan ajakong do-an ta nangberthip titi. Lasi ilitum akhei ta jakong kachelongdunji aphansi aningkanvang ta APHLC pen ke World Indigenous People arni talondun bomlo pusi ningje pon. Ilitum akhei aphan ta India Constitution along hemprek mate 244A AKBP dolo. Bonta pini arni anta nangpipe. Anparta Sixth Schedule ajakong along ta ilitum aphan nangkipridun asonsi do. Laso ajok khei aso atum abang kesung keboi chijinso meme. Ilitum Sixth Schedule havar pute KAAC kilik along ta khei barim atumsi vote jokdun longchotji. Mate kilik along ta khei aso atumsi chedandun longchotji. Bonta Kopili constituency, Bokajan, Deopani, lapen Howraghat constituency along anta KAAC atum keche atum aphansi pek ronglo. Laso ajok ilitum akhei aphan phere memelo puta ningje pon. Seni kenangsot labang ke. Athe khei aso atum aphan berthip titi. Lasi laso ketalon abang ke aningkanvang ta nelitum pu talon pon bomlo. La itum a-right abang laso kechelongji aphan. Ilitum a-right do-an ta la nangberthip titi. Athe non ilitum theklonglo state ta ilitum Songbidhan along ta ketok tang do. Seta ilitum aphan non pu arni ta state ta nangpipe. Lapen ke Sixth Schedule ta ilitum Songbidhan lo, seta non pu ta la Sixth Schedule aron nangpridun, laso ma ilitum khei aso atum aphan akesung jutdunde plengdunde chijinso meme lapujo. Karbi Anglong adui ahoi along kechoraikomji aphan KAAC pen board chairman ta pekdo. Bonta latum amethang asai cheklemkle. KAAC pen gari piponpo jui-idet ajok Karbi akhei atum ning chethedun athai avedetlo puta Mohon Sing Tokbi pen arbok ponthu. La sorkar kesolai atum abang pangkre ave titi, latum border chairman ta do. Latum dorma ta en, achiklo antin ta latum TA bill ta drover. Seta latum akam abang cheklemkledet. Border area tero area. Anke council gari akimi endunpo, gari pen juirong. Horok chorong lapujo. Angtong Ingti Kathar atum rat chari asong akimi kesengji pu along APHLC arat chari ongdung atum dunji pusi alam klanglo. Bonta APHLC pen ke dunde, athe latum rat chari asong akimi keseng ke BJP atumsi ketoi, lapen BJP atum amatsi tangka mahat ta kerapdun. Lasi laso asong ke ajak keding-oji arat chari kali, tangka longpo, chethak phraipo, aphi ke rat chari chepridakpo. HSDF arat chari apar Angtong atum arat chari asong atumsi nangkachepridap lang puta pherangke amei along ningje pon. Laso abang neli APHLC pen dunji pu abang ke neli abirta longle. Seta laso jitu penap kesengji pu abang ke la Angtong Ingti party mi sengji pu abang ke di. Lake BJP a-policy labang ke. Latum finance la BJP tu finance di. La tangka along sobak longpo, ta latum chethak sai saipo, anke bank along chethap rerepo, jutkokpo. Lake Rajen Timung ason lo jutkokpo, latum aru pra bala kijutji. Lapujo. News report, KTV News.